Nĩna wĩkwatyo kana mũsyaĩĩsya mwendwa wa Mũtongoi TV watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ wa kwambĩlĩlya. Matukũ nĩ 21 mwei wa 8 mwaka wa 2023, nĩsyaũngama saa 1:30 sya wĩoo, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo kĩla kyakĩtĩka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ mũno ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba na nthĩ yonthe. Nenda twambe kwona amwe katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ene nthĩ Masakũ kwenda silikalĩ ya kaunti yũkitane na ũlũsani na yĩthĩnĩkĩa ũiiti. MCA wa Kangundo North kũkũlya ene nthĩ makwate mbau ũthũkũmi ndũanĩ. Mũnyao na nzaa kũkũna kĩsomo mũno mbee ya ĩtheo kauntinĩ ya Embu. Kĩsese kya kũiita syana ila syĩ mamutha me mwanya kya Port Reitz Mombasa kũtetheka na euro 100,000. Vilingi wa maũvoo. Kalivũ nĩ ũmanyĩthye nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na twĩambĩĩa nĩ kana mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa nthĩ ya Kenya kũtwaĩĩsya ũmbano wa kũlilikana matambya ala makũnĩtwe kuma silikalĩ sya mũtiũũko syaseũvw'a myaka 10 mĩvĩtu, yu amwe ma ene nthĩ mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmakathĩĩa ĩtambya ĩla yoosiwe ya kũseũvw'a kwa silikalĩ sya mũtiũũko. O na wĩ o vo, nĩmakũlya silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ĩthĩnĩkĩe maũndũ ma ũlũsani na ũiiti nĩ kenda ene nthĩ matanĩe matunda ma silikalĩ sya mũtiũũko. Daniel Mwongela nĩwe ũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo na ĩlivoti. Mawoni me kĩvathũkany'o ĩũlũ wa silikalĩ sya mũtiũũko no maendee na kũkĩlw'a. Amwe ma ene nthĩ maendee na ũkathĩĩa mũno kũseũvw'a kwa silikalĩ sya mũtiũũko, nũndũ ũthũkũmi nĩwathengeiwe kũla kwĩ mwene nthĩ, na ũtalo mũnene wa ene nthĩ wakwata mawĩa. Na ũthũkũmi wa silikalĩ sya mũtiũũko nĩũtethetye vanene, nũndũ wasisya tene, yeethĩawa yĩ ĩvinda ya andũ ta Mũlu Mũtĩsya, andũ ta marehemu John Kyalo, yeethĩawa yĩende maendae makatulĩlye ndu Mũsumbĩ Moi nĩ kenda manewe maendeeo kũete isionĩ syoo. Na ũyĩsa ĩthĩa etha ndũi na wathi wa Mũsumbĩ, vai keki ũkwata silikalĩnĩ. Lakini yuyu kĩla kĩnini kĩnengawe gavana na o kĩla kyosanaw'a silikalĩ sya mũtiũũko kana sya kaunti nĩkĩũtũthũkũma. Wasisya yu tene, weethĩaa malelũ matw'ĩkie masyũko. Weethĩaa soko syatw'ĩkie ta syatiiwe. Lakini yu nũũsisya ũkona kasoko kanini, shedi syakĩtwe nesa, ĩkeũtutwa kĩla mũthenya na andũ mekũĩvwa ĩ county government, nĩ katheu. Syo syĩ kũu, tene syo ũneethĩaa ũitembea kyoonĩ, ta ila syĩ vaa kĩwanzanĩ kwa mbasi Masakũ na sokoni, wakitaa, etha weethĩa kyusĩie maumao, ũyosa tũvila twaendaa ũkinyĩte kenda o naku ũketethesya o vandũ. Lakini syo syĩ kw'o sya mana, sya mbesa ntheu nũndũ wa sietetwe nĩ silikalĩ sya mũtiũũko. Kwoou nyie kĩla ndonya kwasya nĩ kana silikalĩ sya mũtiũũko nitethetye vanene, nietete services paa nthĩ, pe mwene nthĩ, nitũvikĩĩte nesa. Na etha no maũndũ ma kũjumuishwa, public participation yu yĩkw'o, ĩkũondiwa nĩ county governments, ũkesa ĩthĩa maũndũ nĩtũũtw'a mĩtũkĩ, na tĩivĩtĩthya mĩtũkĩ, na maitũvikĩa kwa mĩtũkĩ. Kwoou maũndũ ma silikalĩ sya mĩtiũũko nĩ support 100 kwa 100. O na ũu wĩ o vo, syĩko sya ũlũsani na ũtũmĩi mũthũku wa malĩ ya ene nthĩ nĩ imwe katĩ wa syĩndũ ila syĩũwetwa ta syendee na ũtulya kũthũkũmĩthw'a kwa silikalĩ sya mũtiũũko na mwene nthĩ kũema ũkwata ũthũkũmi ũla waĩlĩte. O naw'o ũvalũku mũveanĩ wa ũiiti ndũwetwa kwĩthĩwa wĩ ũmwe katĩ wa maũvalũku ala maendee na ũkũsĩĩwa kauntinĩ syĩ kĩvathũkany'o. Maũndũ ma ũiiti, sivitalĩ sitũ syĩ na thĩna maũndũnĩ ma ndawa, mala maingĩ maũndũnĩ ma ũiiti, na o w'o o w'o, silikalĩ ĩsyosanasya mbesa itwaĩtye kũũ, o ĩla twĩva kadi, o ĩla twaadmitiwa, o na kũũ mochari ĩkumaa mbesa, na mbesa isu syĩthaa syĩ mbingĩ, lakini ũndũ itũmĩkaa, wĩsa ĩthĩa sikũeleeka. Ũkesa ĩthĩa ĩ corruption nĩyo yaathũkĩiwe mũno. So, nayo no ngũneena onasye. Nake nũndũ o ndakĩtalĩ no diplomat. Nake wĩ kĩvĩlanĩ labda na ti mũsomu kũte ndakĩtalĩ, ũũ no kũkĩa ĩla ndakĩtalĩ ũkesa ĩthĩa no malekelwe kasĩla ka kũya, na mayũya mũno maithonokya maiminĩa ĩndĩ nake mwene nthĩ ũla wĩna thĩna kana ũla mũwau. Ũũ wĩũka mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa atongoi kũkomana ũmbanonĩ wa Devolution Conference, vala manalilikanile matambya ala makũnĩtwe kuma silikalĩ sya mũtiũko syaseũvwa vaa nthĩ ya Kenya ungu wa katiba keũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Nĩ mũvea mũno Mwongela, na twĩ o kauntinĩ ya Masakũ nĩ kana ene nthĩ nĩmathuthw'a kũkwata mbau mĩvango yonthe isionĩ sya ndũanĩ nĩ kenda ĩmatethye ũmũnthĩ na ĩvinda yũkĩte. Nĩ ũthuthyo wake MCA wa Kangundo ya ĩũlũ Matthew Ndunda, ũla wakũsĩĩa kũnewa mavalũa kwa amanyĩw'a ma kombyũta kĩsionĩ kĩĩ. Kavindanĩ kau, amwe ma amanyĩw'a ala makwata mavalũa aa nĩmaelesya kana ve na vata atongoi kũkwata mbau maendeeo ndũanĩ ta kĩsomo na kwongelanga mĩlati ya kũtethya mwene nthĩ. Boni Mũtĩsya nĩ livota witũ kuma isionĩ sya Kangundo na Matũngũlũ. Matthew Ndunda aineena nza wa kanisa wa Katoleki wa Kamũtonga, ũla wĩ Kangundo ya ĩũlũ, ĩtina wa kũsĩĩa ĩseso yĩĩ ya kũnenge mavalũa amanyĩw'a ma kombyũta. Amenda ene nthĩ maikavũthĩĩasye maũndũ onthe ala meũkwata kuma kwĩ atongoi kana kwĩ makundi ma kĩene na andũ ala angĩ menda ũtethya ene nthĩ. Nĩ kya kũtũngĩanĩa vinya vamwe na mesilya, no kana mavikie na kũunĩka nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩmĩkalĩle. Nĩtwenda ũkũlya mwene nthĩ, kĩla kĩnini ũkwata vaya kĩũtethya kyonse, nĩkwĩthĩwa ĩvinda nĩyo yĩĩ. Kwoou twĩ na ũtanu mũnene na kũkũlya mwene nthĩ, at least to combine forces together. This is not all about politics, but tũtethye ground yitũ, nĩ kana andũ maitũ methwe na computer know-how na maũndũ angĩ tũkũete nzĩanĩ, no tũetete maũndũ angĩ ma driving, no tũkũka na catering and so forth. So, andũ endwa makwa ma Kangundo North, ĩyumyei mũke ĩvinda yĩla nĩ thayũ na nĩ na vinya, nĩmũthũkũme. Ĩseso yĩĩ yaweta kana yĩ kĩthitonĩ kya kũtethya ene nthĩ kwĩanĩsya maũndũ kĩvathũkany'o kwĩsĩla ngwatanĩo ya makundi ma kĩene na ala angĩ ma silikalĩ, o ĩngĩ kũthengeangĩsya ũthũkũmi kwĩ ene nthĩ isionĩ sya ndũanĩ. Tũkwatĩanĩe, twongeleele kĩlio kĩla kĩngĩ kwondũ wa ũtrain andũ maitũ, na twĩ na ũtanu nĩkwĩthĩwa it has been a good progress. Twĩ na alimũ maitũ na twĩ na endwa maitũ, tũkĩtũngĩa mũvea asyai ala manekomitiie manenga syana mwanya kwondũ wa kũka kũsoma. Tũiyĩtya ũtongoi kwa ene nthĩ, nĩtwamanengie surety ya kana tũkaũngama namo, kĩndũ kyoo kĩla kĩ Masakũ tũkamosea, na kĩla kĩte Masakũ kĩmatethya tũkamamanthĩa. Ũmũnthĩ nĩtwamaetee computer training ĩla ĩlastie for more than 2 months. Andũ maitũ nĩmethĩiwe maisoma computer, na ũmũnthĩ twĩ vaa kĩlionĩ kya Kĩliku, ĩla nĩ Kamũtonga. Nĩtweethĩwa na good graduation, vala pass out sya almost 148 mavikĩa na kũgraduate computer training. Nĩtũũtũngĩa Prince Institute mũvea nĩkwĩthĩwa is a foundation we came across, na tweethĩwa na kũneenany'a kũseo, na twoona kĩla kĩseo nĩtũkũetee mwene nthĩ. Amwe ma amanyĩw'a me vo amũika na asyai maelesya kana ũũ nĩ unĩko kwoo kwĩthĩwa mate na ũkwati mwĩanu wa kũkwata masomo amwe ta aya, angĩ mate na lũvya sya kũthi kũla matonya kũkwata masomo aa maimatetheesya kũkwata mawĩa na kwĩyandĩka mo ene. Ĩkũlya ĩngĩ ethĩwa ve nzĩa ingĩ matonya kũetewe maũndũ angĩ ma ũmatethya mavikie na kũthengeew'a na atongoi. Na nĩtũnavikie na kũsomethw'a nĩ alimũ maitũ, na nĩtwonie tũendee nesa, nũndũ kĩndũ kĩu ĩla kĩvikie kũetwe kũu kĩsionĩ, nĩtũvikie na kũkwata opportunity ya kũsoma ta ithyĩ andũ ma mũika, nũndũ vala tũtonya ũsomea vakuvĩ nĩ Kangundo, na Kangundo nĩ vaasa ũitalĩa kuma mũsyĩ kũi Kangundo nũtũmĩa transport. Na kwondũ wa ũu, mheshimiwa avikia na kũtũetea kĩsionĩ, na nĩtwonie ayĩka nesa nũndũ vai transport na mbesa ila ikũĩva nĩ nini. Kwoou twĩasya nĩ mũvea kwa mheshimiwa na director ũla ũvikĩie na kwona avikie na kũkwatana na mheshimiwa kenda mavikie na kũfanikisha mũradi ũsu nthĩnĩ wa isio sitũ. Ngũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa ĩvuso yĩĩ ũtũnengie ta anarika, nũndũ kĩsomo kĩĩ ĩla tũvikie na ũsoma, nĩngwona kĩĩtha kĩ na ũtethyo mwingĩ kwa anarika maitũ ala matindaa mate na maũndũ ma kwĩka, nũndũ nĩkwĩthĩwa mũndũ no athi akambĩĩa wĩa wake wa cyber, aketetheesya kũkwata kya kũmũtethya kĩla mũthenya. Kĩla kĩngĩ, nĩkũlya mheshimiwa waitũ aendee na kũete mĩradi ĩngĩ ya kĩsomo ta kĩĩ, nĩkwĩthĩwa no twathĩtwe catering, na kwĩ andũ aingĩ vaa ndũanĩ meteelete kĩu nĩ kenda kyũke. Kwoou nĩmũkũlya ĩvinda yĩu yavika, atũsapoti na mbesa sianĩĩe nĩ kenda andũ aingĩ matonye kũsoma, wĩthĩe no meyũkĩlye, amwe no makwate mawĩa ma ũui kũũ ndũanĩ, na tũyĩendeea na mbee. Kwĩthĩwa makwatie kĩsomo kĩĩ mavulanĩte amũika na asyai, maweta kana kĩlĩo kĩnene kya asyai nĩ kũthuthya amũika kwosa maũndũ na ũito, na ĩũkĩĩthya kana maũndũ aa onthe nĩmamatethya nthĩnĩ wa nzĩa syoo sya kwĩana na kwĩkwatw'a nthĩnĩ wa ĩvinda yũkĩte. Nũndũ amũika nĩtwĩthĩiwe na ĩtambya ĩseo ya kũmamenda na kũmony'a ũndũ maĩle kwĩka, naitũ ta andũ aima twose ĩtambya yu, tũsome nĩ kana tũthuthye ala angĩ anini, nĩ kana mavike kwona kana ũndũ ũũ nĩ wa w'o na wĩ na faida nthĩnĩ wa maisha moo. Kwoou ndienda kwasya kana kĩu kĩ kĩndũ kĩseo nthĩnĩ wa kĩsio kitũ, na twĩenda ũvoya etha kwĩ atongoi angĩ metha na such kind of initiatives, makoka makatũetee tĩkasoma, nĩ kana tũsyoke tũvikĩe kũete maendeeo nthĩnĩ wa isio sitũ. Mũtongoi TV Kamũtonga, Kangundo ĩũlũ, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Nĩ mũvea Boni kuma Kamũtonga nĩ Kangundo. Tũisonga na mbee nĩ kana minista wa ũtalii na nyamũ sya kĩthekanĩ Mwandu Penina Malonza nĩwathingĩlĩla kana ve na ngwatanĩo nzeo yĩendee katĩ wa mũvea ũũ na silikalĩ sya kaunti kũĩkĩĩthya ũtalii kĩla kona vaa Kenya nĩwaĩla. Malonza ũmbanonĩ na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Ilovi ĩũlũ wa kũnyaĩĩkya ũvoo wa ũtalii kwa nzĩa ya ũlikangu Ũkamba, easya wendi wake mũnene nĩ kwona kaunti sya Ũkamba iyĩkĩa mĩtalatala myaĩlu kũkĩlya ũkwati wa ĩlembeta ya Ũkamba kĩ-ũtalii, nĩkwĩthĩwa ũtonyi wĩ vo no mĩvango, mĩao na mũtalatala mũlũmu ũtialĩte kũĩkĩĩthya savalĩ ĩĩ nĩyambĩĩa na kũtambya ĩmwe kwa ĩmwe ĩte kũũngama. Mwandĩki witũ wa maũvoo Benjamin Mwaka nĩwavika kĩkalonĩ kĩĩ na atũmbanĩsya ĩ livoti. Minista wa ũtalii Mwandu Penina Malonza nĩwathingĩla kana savalĩ yake ya kwaĩlya sekta ĩĩ ya ũtalii na nyamũ sya kĩthekanĩ yĩthĩwa ĩyenda ngwatanĩo vakuvĩ na silikalĩ sya kaunti. Aiweta oyu ũthũkũmi mwingĩ mũvĩanĩ ũũ wĩ mokonĩ ma silikalĩ ii sya mĩtiũko, silikalĩ nene yĩitetheesya kĩ-mĩao na ũtongoi. Tourism, utalii nĩ devolved. That's the other thing. Ti wĩa wakwa wa kwasya ve kĩna vaa kana ve kĩna vaa. Wĩa ũsu w'onthe mwandavya ĩũlũ wa utalii nĩ wa kaunti. Nyie ti nyie ngakũtavya nĩ kyaũ kĩ vaa. Wĩa wakwa kaunti, nũndũ nĩtadevolvie utalii. Wĩa wa ministry ĩno yakwa nĩ management of wildlife. Wona nzou ĩtolokile ĩsu nĩ ya Penina, mwene asĩe vala wĩ. Number two, kaunti syayũmbany'a nesa, syasya ĩĩ nĩ ĩvia ya Nzambani, syasya ĩĩ nĩ mũteleu kana ĩneew'e ĩkĩtwa atele ĩngĩ navu, syasya ũũ nĩ nzaui, ta ũu mwana ũyũ asya kwĩ ũnyaaĩ, kwĩ kyaũ. Nĩ wĩa wa gavana wa kaunti ĩsu na ministry yake makũsany'e syĩndũ isu syonthe, na makũsany'a, nyie nakwa ngĩthi a step down. Nasye nĩngwenda ũmanya kĩla kĩ Kĩtui, nũndũ nĩngwenda ũmũ market Ũlaya, na nĩngwenda ũmũ market Africa, na nĩngwenda ũmũ market Kenya. Wĩa ũla nĩnengetwe nĩ wa market Kenya as a destination. Na to the Kenyans, to Africa, and to the globe. Ũsu nĩw'o wa ministry yakwa. Wĩa ũla ũngĩ nĩnengetwe nĩ wa kwĩkĩa mĩao, standards and regulations ila ikwatĩĩwa nĩ nzĩ. Wĩthĩa ethĩwa hoteli wĩ kwa Makueni, wĩtũmĩa standards ila syĩ vaa. Kĩla kĩngĩ nĩ policy. Mwandu Malonza akomanĩte kĩkalonĩ kĩ mwanya na anene ma mesa sya maũvoo na andĩki kuma nyũmbanĩ syonthe sya ũnyaĩĩkya wa maũvoo Ũkamba kwĩ ũmũnthĩ. Nĩwaweta mũvĩa wake nĩwĩkĩĩte mĩvango mĩlũmu kũkĩlya ũtalii, kwaka ũkwati wa nthĩ, na mũno mũno kũkĩlya ũkwati wa ĩlembeta ya Ũkamba kwĩsĩla mĩao na mĩtalatala mĩlũmu ya kũtethya isio mbingĩ ila syĩ na maũndũ ma ũtalii na itakwataa ũtethyo wake. Soon, once we begin building this, we'll have regulations and policies that will guide even the generation of those revenues within the counties and also at the national level. Ndio kama ni reptile ya Mutomo, ile fedha inatoka hapo, kwa sababu hizo nyoka ni za hapo Mutomo. Tunaona vile hao watu wa Mutomo watafaidika. Iwe hiyo pesa inaenda kwa county, tutatoa sheria tuseme vile watu wa hiyo area wanaweza faidika. Kũkony'a ũneenany'a muutĩa wa ndĩvi kwa andũ na mĩsyĩ ĩla ĩkũnĩkĩte nĩ ikuũ na maũmĩsye kumana na mavithũkĩa ma nyamũ sya ithekanĩ. Minista ũũ eweta kwa oyu kaũntĩ sya Ũkamba nitethekete vanene na ndĩvi ii, vala kaũntĩ ii syĩ itatũ ikwatĩte ndĩvi sya mbee wa silingi milioni 103. I have claims worth 5.6 billion that I need to pay. Syumanĩtye naku 90s. So ila sya 90s, kuma 90s mpaka 2014, syonthe nĩnĩnaclaimie na milioni 346,794,443. Kwoou andũ ala tũnevie, Machakos got 7,371,600. Makueni got 45 million, Makueni got 45,363,576. Kitui got 52,872,386. Ona ũu wĩ o vo, nĩwathana kũkwatĩanĩa kwa vakuvĩ na isese sya ũnyaĩĩkya wa maũvoo Ũkamba na malembetanĩ ala angĩ, kũnyaĩĩkya maũvoo ma ũtalii, kwaka isio sya ndambũka na kũthuthya ene nthĩ kũĩmĩa syĩthĩo na kwĩyĩuna nasyo, savalĩ ĩla ũmũnthĩ wambĩĩsya na isese sya maũvoo sya Ũkamba. Kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, ndilivoti vilingi wa maũvoo, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea mũno Mwaka, na ĩndĩ nĩ kĩkalo kĩ kĩseo kũneenanĩsya ĩũlũ wa ũtalii, na mũno syĩndũ ila itonya ũkusya atalii vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba. Syĩndũ nĩ mbingĩ ila syĩ vaa Ũkamba, na twĩkwatĩkana tũendee na mbee nĩtũkwona atalii mayũka vaa kwitũ Ũkamba. Na ĩndĩ lilikana, mooka Ũkamba nĩmeũtia mbesa na myanya ya mawĩa nĩkwĩthĩwa yĩseũvw'a. Tũsonge na mbee, mũnyao mũnene na nzaa ĩla ĩendee na ũkũsĩwa wodinĩ ya Kĩambere, kĩlĩo mbunge kya Mbeere ya Ĩtheo kauntinĩ ya Embu nĩtonya kwothotheea amanyĩw'a aingĩ kũkola masukulu. Ũũ nĩ kwĩanana na mũtavany'a mũnene wa kanisa wa Saint Joseph ACK Parish ya Kamunju, aiweta ũndũ ũũ ta wothotheetwe nĩ kwĩtha kĩsio kĩĩ kĩtenakwata mbua ya kwĩana na mĩsyĩ mingĩ kwĩtha yĩkumbĩlĩtwe nĩ ũkya mwingĩ. Ben Mũsaũ na ĩlivoti. Thĩna mũnene wa nzaa na ũla wĩkũmbĩlĩte isio sya Mbeere ya Ĩtheo kauntinĩ ya Embu, na mũno mũno wadi ya Kĩambere, kwĩtha ĩkũnĩkĩte mũno kumana na mũnyao, na vala ene nthĩ matanakwata ngetha ĩtina wa kĩsio kĩĩ kũema ũkwata mbua ya kwĩana. Kĩtuminĩ kĩĩ, ene nthĩ ma Kĩambere nĩmaumya wĩtano kũla kwĩ ala maumĩte kĩsionĩ kĩĩ na mathũkũmaa mawĩa mena ũkwati wĩ kavaa, kũĩkĩĩthya nĩmambĩĩsya mĩlati ĩla ĩtonya kũtethya ene nthĩ angĩ kĩsionĩ kĩĩ, na mũno mũno mĩlati ĩla ĩtonya kũmanenga mawĩa. Kuna changamoto nyingi sana, hasa wakati kama huu ambao tunategemea mvua hapa kwetu Kiambere as a whole. Hatukuweza kuvuna sana, kwa hivyo ile tegemeo tulikuwa nayo ni wale watu kidogo ambao wamepata kazi kidogo, na wale wazee ambao wametufunza mambo hii ya kanisa. Kwa hivyo ningehimiza ya kwamba kila mtu aweze kuwa katika mlengo wa mbele kuchangia mambo ya. Shida ile tuko ni, economically, the environment. Tunaona kazi ile iko mingi ni wakulima, wanalima, wakulima na wafugaji, na hizo zote unaona kwa mapato, wale Wakristo wana uwezo ile ya juu. Atongoi ma makanisa kĩsionĩ kĩĩ meweta kumana na nzaa ĩla yĩkũmbĩlĩte kĩsio kĩĩ nĩtonya kwothothea amanyĩw'a aingĩ kũkola masukulu, akyumya ũkũlyo kũla kwĩ silikalĩ na andũ ma ngoo ya ũlau kũĩkĩĩthya nĩmatetheesya syana ila syumĩte mĩsyĩ yĩna ũkwati mũnini. Sehemu hii ni kavu, ni kame, hakukuwa na mavuno ya kutosha. Chakula kile watu walikusanya ni kitu kama ndengu, ndoroko, lakini haikuwa kwa wingi. Mahindi haikukua vizuri, kwa hivyo kuna ukame. Na hata serikali ikifanya mpango yake, ikipata msaada kidogo, isaidie watu wa area hii ni vizuri. Hata wanafunzi, watoto wale wanasoma kwa primary school, sababu tuko kwa area primary school, wanahitaji msaada. ili tunapokaribia muhula wa tatu, wanafunzi wakifanya mitihani wasiwe wanaenda nyumbani sana, wengine wanaenda wanakosa kurudi saa 8 sababu ya njaa. Ni vizuri sana. Maji, tunajua kuna ukavu wa maji, hatuna maji ya kutosha, hakuna maji mingi, lakini twaomba serikali ifanye jambo ili tuwe na maji na tuwe na vitu vile vinahitajika muhimu, ili wananchi wakiishi kwa sehemu yao waishi wakiwa na vitu ya kutumia, wanafunzi wasome, shule ziendelee, nasi kanisa tuendelee kuwahudumia. Tunashikana pamoja na mashule, kanisa na shule, tunashikana pamoja kuhudumu, kuhubiria wanafunzi na hata wananchi kwa jumla. Ĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Nĩ mũvea Mũsaũ. Na tũisonga na mbee nĩ kana silikalĩ ya katĩ na ĩla ya kaunti ya Makueni nĩsyendeka ikwatĩanĩe kwĩkĩa mĩvango ya kũthĩnĩkĩa mbanga sya mĩtũkĩ nthĩnĩ wa masivitalĩ make, mũno mũno lelũnĩ mũnene wa kuma Mombasa kũthi Ilovi. Doctor Abdulaziz Ali wa sivitalĩ wa Kibwezi kuma Makueni aineena na andĩki ma maũvoo nĩwaweta kana ĩngĩ nĩ waĩlu na ũseo ene nthĩ kwĩthĩwa na ũmanyi wa ũndũ wa kũthĩnĩkĩa thĩna ũũ ku isionĩ. Kennedy Mũlinge na ĩlivoti kwa wĩthĩano. Doctor Abdul Aziz Ali wa sivitalĩ ũũ wa Amref ũla wĩ Kibwezi kauntinĩ ya Makueni aineena kyambenĩ waĩkĩĩthya sivitalĩ ũũ wa Kibwezi ũla wĩ katĩkatĩ wa lelũ wa Mombasa Road na ũla wa Kitui Road ta ũkwataa syĩko mbingĩ sya mbanga sya mĩtũkĩ kĩla mũthenya kumana na kwĩtha wĩthĩawa katĩ wa lelũ ii ilĩ. Hospitali yetu iko katika upande wa barabara ambazo ziko na foleni nyingi sana, Mombasa ya kwenda Nairobi na hii barabara mpya ya kwenda Kitui. So sisi tumeweka mikakati ya kuweza kusaidia wakati wowote wa ajali ama wa dharura yoyote ambayo inaweza kujitokeza. Kama hospitali, wafanyakazi wetu wote, wahudumu wote wapo hospitali, namba zao za simu pale mahali wanapoishi tuko nazo hapa kwa hospitali. Wakati wa dharura ambapo tunahitaji wafanyakazi zaidi, tunaweza wapigia mara moja, tunaweza wafikia mara moja na kuwaleta hospitali kusaidia kazi. Doctor Ali aiweta kũvikĩa oyu mĩvango kauta ta yĩkĩtwe nĩ silikalĩ ya katĩ na ĩla kaunti ya Makueni kũthĩnĩkĩa mbanga ii sya mĩtũkĩ. Mĩvango ĩĩ yĩvo kũwa kwa mashini ila syendekaa kũthĩnĩkĩa ũu ma mbanga sya mĩtũkĩ na kũsũvĩa mathayũ moo. Upande wa vifaa hospitali, huduma zetu za dharura, tuko na vifaa ambavyo vimewekwa kwa ajili tu ya kuhudumia dharura, havifunguliwi kila wakati. So tukiangalia mfano wa ile siku ya ajali ilitokea, tuliweza kuita wahudumu wote wanaofanya kazi hapo hospitali, walifika haraka na mapema. Tuliweza kufungua hicho kisanduku chetu chenye vifaa vya dharura na tukavitumia, na hata gari letu la ambulance iliweza kufanya huduma nyingi sana ya kubeba wagonjwa, wale walioumia wote walibebwa na ambulance zetu ya kutoka hapa Kibwezi, nyingine ambayo tuliita kutoka Makindu na zingine ambazo zilitoka Wote, zilikuja kusaidia katika kuwasaidia wale majeruhi. Ũtee na kĩĩ, Doctor Ali aiweta bado mĩvango ĩla yĩkĩtwe ta ĩteanĩte kũthĩnĩkĩa wau aa kyambe aiweta kĩsomo kya ene nthĩ ma kĩsio kĩkũkonya ũndũ wa kũthĩnĩkĩa wau ma mbanga. Ta kĩ nthĩ mũno yenda kwongelangwa na ĩngĩ masini ila syendekaa kũthĩnĩkĩa wau ta aa kwongelangwa masivitalĩnĩ kauta ma silikalĩ. Mambo ambayo tungependa kusisitiza zaidi ni tungependa umma wetu upatiwe elimu zaidi kuhusu dharura na namna ya kuhudumia wakati wa dharura, ili jamii yetu yote iweze kuungana pamoja na kusaidiana wakati dharura zinatokea. Na tungeomba tungeongezewa vifaa zaidi, kwa sababu hospitali yetu tumeona inaona ajali nyingi sana, inahudumia wagonjwa wengi sana. Tungeongezewa vifaa zaidi na nadhani tungeweza kuhudumia wagonjwa zaidi na kuzuia maafa zaidi. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Saa 2 sya wĩoo itielye ndatĩka 5, na ĩndĩ nĩ masaa ma kwamba kũthi ũthyũmũonĩ na ngũsyokethya na maũvoo mbeange. Ĩndĩ ndaendete nĩsoma ũtũmani ũmwe wa mũndũ ũkwasya, ndyĩsĩ kĩla kĩtonya kũveta ũlũsani Kenya. Yu twakwata devolved governments, ũlũsani naw'o nĩ wa devolviwe. Kĩla gavana aĩle kũkitana na ũwau ũũ vatonyeka. nĩ Anthony Maua, ngalĩko sya Mbooni, kauntinĩ ya Makueni. Ũtũmani waku nĩ wĩva ĩũlũ wa maũvoo ala nĩendee na kũũnengeleelya kwĩsĩla 23915? Ambĩĩa na ndeto Mũtongoi TV na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye kwa oyu matukanĩ. O twendee na kũtanĩa maisha ma kĩũmũnthĩ, nĩ ũseo tũlilikanae na kũmanya umo witũ, nĩ kenda tũelewe yo ithyĩ naaũ, tumĩte va, na nĩ mĩtuo yĩva yaĩ na aaũmau maitũ ala meetiwe ĩvindanĩ ya navu tene. Mũndũ mũe aumasya ũĩ, nake mũoi ekaa kũoa, oae. Woi ndũthelaa eka, we ũĩlea, ũthelaa ta na ve nzyawa. Tene kĩthĩo kya Mũkamba kyaendie nakũ? Ũkw'a ti ũseo kũvũthĩĩsya maũndũ amwe na kwasya nĩmavĩtiwe nĩ ĩvinda. Kwa ngelekany'o, we nĩwĩsĩ andũ ma mbaĩ ĩmwe Kĩkamba mayaĩlĩte kũtwaana? We nĩwĩsĩ nĩkĩ? Ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa. Mbaĩ nĩyeethaa yĩsĩ kana ithyĩ tĩ aũme, na twĩ na mĩao ĩla yaitũ. Nĩnĩthwaa na ng'ondu ya Waithu, na ngethwa ng'ondu ya Mũlĩndĩtĩ, na ngethwa na ng'ondu ya Mũvu. Ĩla mũtumĩa weethwa e mũsyĩ, kĩla mũndũ w'onthe nĩwamũnengae ndaĩa. Kĩthĩo nĩ kĩndũ kya vata mũno nthĩnĩ wa mbaĩ ya Mũkamba, na nĩtwaĩlĩte kwĩtha twĩsĩ, o na ethĩwa ti kũatĩĩa. Komana na Ndakĩtalĩ Mũnyao. Nĩkilya nathia kakauko, nĩkilya nathia kakauko, nĩyĩle mũtanu kũya. Kĩlungunĩ kya kĩthĩo kya Mũkamba, kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtwinzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa ndaa, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Kalivũ nĩendee na kũmanyĩthya kĩsese kya kumya ũiiti kwĩ syana ila syĩthĩawa na mamutha me mwanya ngalĩko ya Port Reitz kauntinĩ ya Mombasa nĩkyatetheka na kĩmanza kya euro 100,000 sya kũũngamĩa ũiiti na mĩthĩnzĩo kwĩ syana ii kuma ĩkundinĩ yĩmwe kũya nthĩ ya Germany. Avisa mũnene wa ngwatanĩo ya ala me mamutha me mwanya va Kenya, Anthony Nzuki, nĩwakathĩĩa ĩseso yĩĩ ayasya ũtethyo ũũ nũũmatonyethya kumya ũiiti ũla syana ii itakwataa kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte kumana nasyo kwĩthĩwa syumĩte mĩsyĩnĩ ĩte na ũtonyi wa kwĩana. Angelina Musee nĩ livota witũ kuma Mombasa. Anthony Nzuki, na ũla nĩ CEO wa ngwatanĩo ĩĩ ya APDK vaa nthĩ ya Kenya, nũkũelesya kana ũiiti kwĩ syana ii nĩ wa ngalama nene, ũndũ ũla ũtumaa asyai aingĩ matatonya kũũngamĩa, vala waweta kana ũtethyo ũũ nũũvikĩĩa kũmakũna jeki kwa kĩlungu kĩnene, vala syana ii syĩthĩawa na mamutha me mwanya ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ ikũvikĩĩa kũtetheka. Watoto wengi wale tuko nao hapa wanatoka kwa jamii ambazo ni maskini sana. Mwanzo niseme ya kwamba ulemavu na umaskini zinaendanga sambamba. Unakuta kwamba wale ambao wana ulemavu fulani wanakuanga wametoka katika familia ambazo hazina ufadhili sana na hazina mali, na hazina, they are not economically, you know, enabled. So, shida moja ile tuko nayo ni hiyo ya kuwa kwamba hawawezi wakajimudu wenyewe wakapata hayo matibabu ambayo tunawapatia hapa, kwa sababu hayo matibabu ni ghali mno, kama vile nimesema, kwanza ni ya muda mrefu. Kwa hivyo, hiyo ni challenge moja, na ndio ukiona tukisherekea leo kwa kupata ufadhili kutoka kwa Jugend Club, hiyo ni tatizo moja ambalo wametuondolea, ambalo linakuanga na hawa watoto. Kavindanĩ kau, ene nthĩ nĩmendeka maeke kũmavatha andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya, ĩndĩ mavikĩĩe kũmony'a wendo. Na kitu ambacho kinatakikana kifanyike ni kwamba wanajamii wanafaa kuhisishwa, kujulishwa kuhusu ulemavu, kwa sababu, wacha nikuambie rafiki yangu, mtu yeyote ni mlemavu mtarajiwa. Ulemavu huji kwa sababu ya magonjwa au kwa sababu ya kitu kama kile. Ulemavu unaweza kuja hata kutokana na ajali za barabarani. Kwa hivyo, wale ambao wana unyanyapaa mwingi kuhusu ulemavu ni kwa vile hawajaelimishwa vipaswavyo, kuambiwa kwamba ulemavu unaweza kutokea kwa njia yoyote ile, na kwamba wawe wanatambua kwamba ukiwa na ulemavu unatakana usaidiwe kwa njia moja au nyingine ili uweze kuishi maisha yako kama mtu wa kawaida. Jane Ngure nĩ ovisa kuma kĩsesenĩ kĩĩ na ũla wakwatie ũiiti nthĩnĩ wa kĩsese kĩĩ kavindanĩ kala waĩ mũnini, vala wamakũlya asyai maeke kũvitha syana syoo ila syĩthĩawa na mamutha me mwanya, ĩndĩ mavikĩe kũsyumĩlya ivikĩe kũkwata ũtethyo nĩ kana kũendeea na masomo moo vate na isiĩi. Na tunawatafuta mbali katika sehemu yote ya pwani. Kuna outreach yetu program ambayo huenda ikawatafuta huku na kule, na kwa sababu unajua kule watu mashinani hawana habari ya kwamba ulemavu unaweza ukarekebishwa, ukaweza kuendelea na maisha. So sisi tunawapelekea habari njema ya kwamba kuna mahali ambapo wanaweza wakasaidika. Hivyo wasifiche watoto. Watoto wajitokeze, wawatokeze watoto ili waweze kusaidia, ndio baadaye wasilaumu wazazi kwamba mbona hawakuweza kuwasaidia wakati ulifaa. O na ũu wĩ vo, amemba ma ĩkundi yĩĩ ya Jugend kuma nthĩ ya Germany nĩmaelesya kana nĩmakũendeea kumya ũtethyo nĩ kana syana ii ivikĩe kũtetheka kũkwata ũiiti wa mamutha moo. And now today I have the biggest money with me. It's 100,000 euro I bring to the clinic to help them, because the last 3 years it was not possible to come because Corona. And we have many friends here, all around, in the hotels, in the town, also especially in the clinic. And if God will, in 2 years, I will come again with friends of my home. And meanwhile, I collect money for this clinic. This clinic is the main important thing for my life. Kavindanĩ kau, mũyumbe wa Changamwe Omar Mwinyi nĩwaumya wĩtano kwĩ silikalĩ kũvatha ilovia sya kũseũvya kĩsese kĩĩ nĩ kana kyendee na kũtethya syana ila syĩthĩawa na mamutha me mwanya. So I would urge the government, I'd also urge the philanthropists of Kenya, the business community, to think of setting aside some budget to assist such facilities so that they can serve more people, because I've seen for myself quite a number of children who had a lot of deformity, but they, because of these facilities which is here, they have actually recovered and they are now doing better. So with more fundings, they will definitely do a better job. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Nĩ mũvea Angie. Amemba ma nzama ya ũneenany'a katĩ wa silikalĩ na ũlei nĩmakomana kwa savalĩ wa katatũ ũmũnthĩ ĩsangĩonĩ ya mbũmbanĩo ya Bomas of Kenya mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nzama nene ya ũneenany'a ũũ nĩyaweta kana kũvikĩa oyu nĩyeanĩe nĩ ũneenany'a ũsu. O na wĩ o vo, ndongoi ya timu ya Azimio Kalonzo Musyoka na ndongoi ya ala aingĩ Senate Aaron Cheruiyot mainavika syĩkalonĩ sya ũmũnthĩ, mũtongoi timunĩ ya silikalĩ Kĩmanyi Ichung'wa aiweta kana aa elĩ nĩmakwĩthĩwa maivika syĩkalonĩ ila ingĩ siatĩĩe. Kalonzo Musyoka is not with us today, since he traveled out of the country, but should be joining us tomorrow and day after tomorrow. Likewise, I've been informed that the leader of majority in the Senate and a member of the Kenya Kwanza delegation, the Honorable Aaron Cheruiyot, is equally out of the country. We appreciate, as a committee, the good progress made so far in terms of adoption of the motion for giving legal anchorage to this process in the National Assembly, which we did last week. That, as indicated by the leader, has now proceeded on to the Senate. Na tũithi na mbee nĩ kana ene nthĩ ma ngwatanĩo ya Matuu Wendano nĩmenda maovisaa ma ũsesei kuma Matũngũlũ kũmanenga ũtheu ĩũlũ wa ũsesei mĩũndanĩ yoo. Amemba aa meteta kana ĩtina woo kũsakũa ĩkundi yĩmwe ya ũsesei kũsunga malĩ yoo yu nĩvaetiwe asungi angĩ kũvulana na aa moo na mainesa kũelewa kĩla kĩendee. Amwe ma asungi aa maetiwe oyu measya manengetwe mwanya nĩ ũmwe wa ala methĩĩtwe maikusanĩsya ũũngamĩi wa mĩũnda ĩĩ, namo amemba ma itheka ii mayenda ala maetiwe mavetangwe mĩũndanĩ yoo. Wendano, Matuu Wendano. Na yu mailyĩ nĩmaeteiwe andũ angĩ Masai kuma Kajiado. Na ithyĩ twĩmesĩ ta members, na twĩsĩ maumĩokĩte na nzĩa yĩva. Na yu nũndũ wa twanyuvie, twĩ na wasiwasi nũndũ twĩsĩ ona makoaĩwa vaa tũĩvwa no. Na twĩsĩ ona makona ũthũku tumania namo va. Nũndũ yu tũimesĩ na twĩsĩ maumĩte va. Na metw'ĩkana maetetwe nĩ silikalĩ. Yo silikalĩ ĩsu ĩtetaa members. Na ithyĩ ta twĩ member, twĩ na shares, na twĩ na mpaka titles. Kũvũa, andũ nĩmeũkĩlya maendee na ũtũũta kũla maneiwe, makoka makakuthũanyw'a. O na mĩtũkĩ kyumwa kĩthelu, nĩvanookĩlile mũndũ ũla ndiasya kana nĩ watchman kana nũũ, nũneethĩie kĩveti kĩendeeie na ũtũũta kwakyo, na enda kũvulany'a mĩkanĩlye. Kwoou twĩ na wia vyũ, silikalĩ tũyũmĩkũlya ethĩwa vatonyekete mũtumye mayoneo ma kĩng'ang'i. Kĩng'ang'i kĩĩ kĩyasya ũtũsumbũa mũno, na mbĩa ũsumbũana na andũ aa, nyie nĩ mũnini, nde na mbuĩ, ninyo yu natila myaka 10 nĩkw'e, na haki yakwa ndyaesa ũmyona. Yu ĩtĩsaanĩw'e nũndũ ĩtiũkũnĩwa vaa mĩũndanĩ na andũ mekumw'a kũndũ. Kyeũmanya maumw'a kũ, na amwe ĩteethĩwa nĩmeyĩelesya, namo mayũkĩte na nzĩa ya kaũ. Nĩmetĩkĩlĩte. Nĩmeetĩkĩla kĩla twĩ nakyo. Ithyĩ tĩĩ na kaũ, na tĩĩ na kaũ na mũndũ, lakini tũvikĩĩe kwĩka ũndũ nthĩ yitũ ĩkwenda na mũsumbĩ ũla wĩ vo ũndũ ũkwenda. Friday, imekuja Jumamosi, imelala kwa mwili. Sasa akilala hapo, imepata sasa asubuhi yake kesho, jana, ambie kujeni wapi? Hapa. Sasa ni hiyo ndio sasa wakati sisi kwa huko, imepiga simu huko, ikuje upate OCS wapi? Hapa. Imepata OCS hapa, imesema sasa ndio hiyo hao security ingine, ikaeni pamoja, ifanye kazi mpaka sasa wakubwa wa shamba ijue sasa ni wa nani anafanya. Sasa ndio hii sisi imekuja kifanya hapa, kikaa ya kuanzia jana na leo. Twĩ thĩnanĩ nũndũ nĩtũsaanĩw'a, nũndũ serikali nĩkwĩtha yĩitũsumbũa. Meũka na mooka matongoew'e nĩ OCS. Tũyĩtewa andũ angĩ kuma nza tũtamesĩ. Tũyĩtewa vaa tĩĩ na kũsengy'a ĩndĩ yu mũno mũno ta mũndũ mũima ta OCS. Ndekũka kwĩsĩla ngeitinĩ, eũka kwĩsĩla wĩyonĩ. Twĩ na wĩkwatyo kana wendo nũkwĩsa ũsyokethya matu wendano. Twĩsonga na mbee nĩ kana atwai ma bodaboda mũsyĩnĩ wa Mwingĩ kauntinĩ ya Kitui nĩmaendee na kũtalany'a wasyo kwa kĩla meũweta thooa wa mauta ma ngalĩ ta wĩ ĩũlũ mũno, vala meũweta wĩa ũũ ta w'o mekwatasya kũsũvĩa mĩsyĩ yoo o vamwe na kũsomethya syana syoo, kĩndũ kĩla kwa oyu meũweta aingĩ moo ta maemetwe kumana na ngalama ĩĩ ya mauta kwĩthĩwa yĩ ĩũlũ mũno. Yu nĩmamĩĩa silikalĩ ĩvikĩe na kũlikĩlĩĩla na kũĩkĩĩthya kana mauta aa ma ngalĩ nĩmatheea thooa no kenda ũtandĩthya ũũ ũendee o nesa. Lina Mũsangi na ĩlivoti. Vuva Mũtemi nĩ mũtandĩthya wa mota sya bodaboda, vala ũkũelesya ta wĩna ũtũĩka wa myaka mbee wa ĩtano ũthũkũminĩ ũũ, vala ũkũelesya wĩa ũũ yu ta ũtathũkũmĩka kumana na wongeleku mwingĩ wa thooa wa mauta ma ngalĩ, vala ũkũelesya imwe sya syana syoo ta syaekie ũthi masukulu kumana na asyai aa kwĩthĩwa matatonya kũsyĩvĩa ndĩvi sya sukulu. Ithyĩ ithyonthe andũ ma bodaboda twĩ na thĩna mũnene kuma mauta mavanda. Nĩkwĩthĩa yu mavandie na mwandũ ala tũũkua mai na mbesa, vandũ vala tũnaendaa na silingi 100, ũkwĩthĩa nĩvaĩle kwĩkĩwa silingi 150 na mwandũ mai na mbesa. Mauta ala tweekĩa twakua mũndũ, twendaa maũthelea nzĩanĩ, ũisukuma bodaboda. Yu kwoou twĩ na thĩna mũnene mũno vaa Mwingĩ wa mauta. Nĩtũkwenda serikali ĩtũtheeangĩsye mauta, ĩtheesya ngalao maoke 120. Ũũ wa bodaboda vaa Mwingĩ nĩw'o tũthũkũmaa kũea famĩlĩ sitũ na kũsomethya. Lakini yu, oyu syana mbingĩ sitũ nĩsyumĩte sukulu nũndũ wa mahitaji ma ũthũkũmi. Yu nĩmakũlya serikali ĩvikĩe kwosa hatua ya mĩtũkĩ kwĩanana na watho wayo ĩvindanĩ ya ũteti, vala mekũelesya kana Mũsumbĩ William Ruto amathie kana mathooa ma mauta aa makatheea. Ya Kenya Kwanza, kwĩsĩla mũtongoinĩ wayo, ũla nĩ Mũsumbĩ William Ruto, ĩvindanĩ yĩla wavikĩaa kwĩthĩa akĩmanza kĩvĩla kya ũsumbĩ, nĩwesĩlile kũu Mwingĩ na nĩwatũtavasya maũndũ mengĩ maseo, ala amwe nĩ ma kũtwatha kana ngalama ii sya mauta kwĩthĩa syĩ mbandu, nũndũ silikalĩ ya Uhuru ĩvinda yĩu nĩyavandĩtye mauta. Na ĩndĩ weethĩa nake nũkwasya kana mauta asu nĩmavandĩte mũno, ũndũ mataĩle kwĩthĩa mavandĩte. Na ithyĩ ta maasala nĩtũkũũmĩa mũno. Na weethĩa twaĩ na wĩkwatyo nake twamũnyuva kana mbee viasala sitũ sikasova kwĩsĩla mautanĩ, akamatheesya, nũndũ nĩwatwathie kana lita ũmwe tũkathooa na 100. Ĩndĩ yu kuma alika kĩvĩlanĩ, mauta nĩmavandĩte na rate ya ĩũlũ kũvika oyu twĩmathooa 200 matiele o silingi 3. Na yu ũkwĩthĩa ĩvindanĩ yĩla tũũthũkũma customer sitũ, kwanza w'o ũkũelesya customer ũndũ wa mauta we, wĩng'ang'ana nake, ona ũkwĩsa kũtw'ĩka nĩwamũkua, ũkwĩthĩa ũnoie vyũ. Nĩmekũelesya kana ona aingĩ ma makastoma moo mai na ũtonyi wa kũĩva ndĩvi mbongeleku sya mota kumana na mauta kũvanda, kĩndũ kĩla kĩũthotheetwe nĩ ngarama ya ĩũlũ ya mĩkalĩle. Kelĩ, nde na mbesa isu ũmwĩtya nĩ mathĩna ithyĩ kw'onthe, ithyĩ akui vamwe na ala akuwa, twĩ na mathĩna mengĩ mũno. Tũtonya ũkũlyo Mheshimiwa William Ruto na serikali yake, ethĩa nĩvatonyeka masisye ngalĩ ĩsu ya mauta, matũtheesye mauta, nĩ kana viasala sitũ sisyoke, nũndũ yu ona maũndũ maitũ nĩmakwamĩte mengĩ mũno. Kwĩthĩa ũkwati ũla ũnaũkwataa mbesa mbingĩ ila ũthũkũma. Kwa ngelekany'o, no ũthũkũme ta karibu 3,000, lakini ũkwĩthĩa 2,000 nĩ sya mauta. Yu ũthũkũmĩte 3,000 na ũkwĩthĩa 2,000 nĩ sya mauta, ũkw'o ũendee naĩ. Na ũndũ ũsu nũtũ affect mũno, hasa akui ma bodaboda. Nĩtwĩthĩĩtwe tũkũaffectiwa nĩ ũndũ ũsu. Twĩkũlya serikali ĩsisye, ĩkavikĩĩe kũsisya ũndũ ĩtonya kũtũtheesya mauta, na nĩ kana wĩthĩe ona twathũkũma nĩtũkwata kĩndũ twetethya, syana sitũ nĩsyasoma, na maisha ala ma kawaida namo nĩmaendeea nesa. Kũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Twĩ o motanĩ nĩ kana mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwakũlya mũvĩa wa volisi ũnenge ndaĩa atwai ma bodaboda, namo atandĩthya aa mayĩthĩwa me metho ũtandĩthyanĩ woo ndũkanangwe nĩ mbũlĩli ila siũlika vo na kũnyamaasya ene nthĩ. Kavindanĩ kau, Gachagua nĩwathana kũthũkũma kwa vakuvĩ na mũvĩa ũũ wa bodaboda kũĩkĩĩthya nĩwaseũva kũmatethya atandĩthya aa na kũvetanga elikya. Us off, allow, because these people are going to be trained in connection and merger. Our Deputy President, Republic of Kenya, communication. Be proud of this office. Actually, we are. I have told the police that boda boda riders are not criminals, they are businessmen. Hata kama biashara yao ni kidogo, ni wafanyabiashara. Waheshimike na wasihangaishwe, wasisumbuliwe. Lakini pia tufuate sheria. Let us follow the traffic laws. Number two, let us not allow boda boda riders to be infiltrated by criminal gangs. Because wakora wakijificha kwenu, wanakuja kuibia watu, wanakuja kuvunja manyumba ya watu, wanachukua vibeti za akina mama. Saa ile wanatafutwa, wengine ambaye hawahusiki watalaumiwa. So you must be your own policemen among yourselves. You must, this group here, the trainer of trainers, lazima mjuane, you know who is who, and you don't allow criminal elements within your industry, within your enterprise. Tumekubaliana vijana? Because mkikubalia wakora waingilie biashara yenu na watumie hii biashara ya bodaboda kufanya ukora, saa ile officers wa usalama wanakuja, watakuja kusumbuana na nyinyi. Where the motorcycle industry has thrived, it has also left many families in distress and further poverty through road accidents. Between 2018 and 2022, we lost 4,976 riders through road accidents. This was fairly on a rising rate from only 591 in 2018 and 1,252 in 2022. This is very tragic. In some of these cases, riders died because they could not access quality medical care as it comes with a cost. The government is reforming the National Hospital Insurance Fund for low contributions but with enhanced benefits. Mambo ya maandamano. Sasa sisi Saa 2:17, yu nĩ masaa angĩ ma kwamba kũsemba ũthyũmũonĩ na ngũsyokethya na maũvoo mbeange. Ndũkathi vaasa. Maandĩko metwĩa atĩĩ, nzyawa ĩmwe nĩvĩtaa, na nzyawa ĩngĩ nĩyũkaa, ĩndĩ nthĩ yĩkalaa tene na tene. O na syũa nĩyumaa, na syũa nĩyĩthũaa, na kwĩkalaatanga nĩ kenda yĩthi vandũ vayo vala yumaa. Kĩseve nĩkĩendaa ngalĩko ya ĩtheo, na kĩseve nĩkĩendaa ngalĩko ya ĩũlũ, na kwĩthyũũka nzĩanĩ yakyo, na kĩseve nĩkĩsyokaa ĩngĩ ithyũlũlũkonĩ syakyo. Mbũsĩ syonthe nĩsyendaa ũkanganĩ, ĩndĩ ũkanga ndusũaa. Vandũ o vala mbũsĩ syumaa, novo isyokaa ĩngĩ. Ũu nĩw'o Maandĩko meũtwĩa. Ĩndĩ vaa ndunianĩ, andũ aingĩ twĩtonya ũmaelekany'a na kanyw'a. Mũnuka waasya-ĩ, "Nĩngũthi vana," na no twĩsĩ o nesa maaũ nĩmo mekũthi. Mũndũ ũmwe anew'ĩkie ayasya-ĩ, "Mũveno e kĩlũĩ, ndakwete vanda." Nĩw'a nũvĩndũie namba ya simũ. Ũngĩ nake-ĩ, anew'ĩkie ayasya ati mapenzi nĩ ũthaithi wa ũimũnĩ. Onekie aumĩte kliniki. O tondũ ndunia ĩendee na kũthyũũka ta mũkwa wa saa, now'o mavinda ma vata methĩawa maendee na kũtũkwata vaa ĩũlũ wa nthĩ. Nĩkwĩthĩawa na ĩvinda ya kũtana na ĩvinda ya kũmeta. Maũndũ aa onthe nĩkwĩa atĩĩ, kĩla kwakya nĩ ĩvuso yĩngĩ ya kwaĩlya maũndũ. Maũndũnĩ ma mĩtwaano, mĩsyĩ, kũea, kana kũlũngalya kĩinga vala kĩekete, nĩ vaa kĩlungunĩ kya Tũneenany'e. Wĩ nakwa Jacqueline Mbinya, kĩla Wakelĩ kuma saa 2:40 sya mawĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Goshen Medical and Technical College Thika. Ũka ũkwate diploma na certificate ya course sya medical ta Kenya Registered Community Health Nurse, Theatre Technology, Health Records, Orthopedic and Trauma Medicine, Nurse Assistance, Medical Engineering, Laboratory Science Technology, Community Health and Nutrition, Applied Biology na ingĩ mbingĩ. Courses sya technical skills ta Catering and Hotel Management, Food and Beverage Production, Hairdressing na Beauty Therapy kana Cosmetology, Fashion and Design, ICT, Computer Packages. Vate ndĩvi kwa amanyĩw'a maitũ. Nĩtwosaa amanyĩw'a ala mena grade kĩvathũkany'o kwĩka course ya artisan, certificate na diploma. Ndĩvi sitũ nĩsianĩe mũvuko waku. Mĩtiani yitũ nĩ ya KNEC, Nursing Council of Kenya, NITA, CDACC na ingĩ mbingĩ. Nĩtũmanthĩaa amanyĩw'a maitũ attachments na twĩna nyũmba nzeo na ntheu sya kũkoma kwa amanyĩw'a maitũ. Twĩ Thika Makongeni, lelũnĩ wa Garissa Highway, ĩtina wa Leather Industries. Wosani wa mwei wa 9 na mwei wa 10 nĩũendee. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, 0750264044 kana 0722799348. Goshen Medical and Technical College Thika, empowering future professionals. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Kalivu nĩendee na kũmanyĩthya. President William Ruto nĩwakomana na mũnyanyae wa nthĩ ya Indonesia, Joko Widodo, State House mũsyĩnĩ wa Ilovi kwĩ ũmũnthĩ, kũneenanĩsya maũndũ ma ũtandĩthya katĩkatĩ wa nthĩ ithi ilĩ. President Ruto aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa ũmbano ũũ, nĩwasya nthĩ ii ilĩ nĩsiũvetanga isiĩi sya ũtandĩthya katĩ wasyo kũtonyethya nthĩ ya Indonesia kũlika sokonĩ wa Avilika ya umĩlonĩ wa sua, nayo Kenya kũlika sokonĩ wa nthĩ sya Asia. Akan sangat membantu dalam di antara kedua negara kita. These value addition ventures will catapult the value of our trade relations and leverage on the comparative advantage of Kenya to access the East African and the African market, and for Indonesia, for us to also access the ASEAN market in that region. We have additionally discussed the importance of entering into a bilateral investment treaty, as I have said, that will provide a stable and predictable investment environment, which is a precondition for accelerated private sector investment. We have tasked our two joint teams to finalize these pieces of agreements. I have informed His Excellency the President that Kenya is open for business. A significant step in this direction must remain the relaxation of and progressive abolition of visa restrictions to enter or to entry between our two nations. On our part as Kenya, we have taken the decision to extend the visa-free entry not only to holders of diplomatic and service passports, but to all holders of Indonesian passports. So our friends from Indonesia can now come to Kenya visa-free. I also had the pleasure to brief His Excellency the President on the upcoming Africa Climate Summit to be held in Nairobi from the 4th to the 6th of September this year, underscoring the primacy of cooperative approaches in the search for solutions to the most pressing global challenges of our time. And I appreciate Mr. President has informed me that they will be holding almost a similar feat in Indonesia between the 5th and the 7th, but he has graciously agreed to send a delegation at the ministerial level to represent Indonesia in our Africa Climate Summit. Geologi kita. Na twĩlika vilingi ndũnyũ nĩ kana thooa wa malĩu me kĩvathũkany'o nĩũendee na kwambata mũsyĩnĩ wa Wote, kũu mũo wa kĩtũngũũ ũyothothea kwambata mũno kwakyo. Kwambata kwa mathooa ĩngĩ nĩ kwawetwa ta kumanĩte na kwambata kwa thooa wa mauta ma vetuloli, o vamwe na maũvĩndũku nthĩnĩ wa ũĩmi wa malĩu kĩvathũkany'o. Caleb Kyalo wa Mũtũnga na ĩlivoti. Vei wa syĩndũ sokonĩ nĩwosete mũkondo wa tũlĩse vaa ĩũlũ, na kwa kavinda kangĩ, ũsyao wa kĩtũngũũ nĩwosete namba ĩmwe kĩkũng'aĩĩa vei. Na vala yu tũkĩlĩanĩlya na myei ĩlĩ mĩvĩtũku, na vala kĩtũngũũ kyatesawa silingi 80, yu kĩambatĩte 200. Kĩlo kĩmwe kya kĩtũngũũ kĩkĩthooaw'a katĩ wa silingi 160 na silingi 170. Manyanya kĩlo nĩ silingi 60, maluu namo makĩvikĩĩa kĩlo silingi 50. Kũi na mũo wa mboka, ĩndĩ vei wa syĩndũ nĩ mwambatu. Mbaa mbemba Wote na moĩthyũlũlũko kĩlo kĩthi katĩ wa silingi 70 na silingi 80, kũu nayo mboso ya Kathĩka ĩkĩvikĩa silingi 190, mboso ya Nyayo ĩtewa katĩ wa silingi 160 na silingi 170 kwa kĩlo kĩmwe, nayo ndengũ kĩlo kĩmwe kĩkĩthooaw'a silingi 140. Kwambata kwa malĩu aa kũthotheewe nĩ ngalama ya ũsyaĩthya wa malĩu mũũndanĩ, vamwe na ũkui kwongeleka vei kumana na kwambata kwa mauta ma petroli. Vilingi Ndũnyũ, Mũtongoi TV, kuma vaa Wote, kaunti ya Makueni, nyie nĩtawa Caleb Kyalo. Na mũthya nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ nĩ kana kaunti syonthe 47 nikomanĩte kauntinĩ ya Nakuru kũtwaĩĩsya mathaũ ma kaunti kana CASA. Ma MCAs kuma Ũkamba nĩmavikĩte mathaũnĩ aa, ala nĩ vamwe na mũvĩla wa maaũ, volleyball, mathaũ ma kũsemba, kũthambĩa, katĩ wa mathaũ angĩ. Spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui, Kevin Kinengo Katisya, na mũnyanyae wa Masakũ, Anne Kiusya, nĩ amwe katĩ wa ala makũsĩĩa kũvingũwa kwa mathaũ aa nĩ minista mũvĩanĩ wa mathaũ, Ababu Namwamba. Mathaũ aa makathela Wathanthatũ wa matukũ 26 nĩ mwei ũũ wa nyanya. Na sauti moja, mkiwa na msimamo moja, touching on issues that are of interest to you, you will always present a formidable front on whatever issue you want to push or to advance. And I'm glad that you have an association that is well organized and you have a leader that is eloquent and fearless, this great son of Naivasha, of this great county of Nakuru. So you are in a good place to mobilize support around the common issues that affect honorable members of our county assemblies. Mimi nimekuja hapa kama waziri anayesimamia masuala ya michezo katika taifa letu, na nimekuja hapa kudhihirisha kwamba tunaunga mkono kwa dhati shughuli za CASA na michezo hii ya CASA, kwa sababu tunaamini kama serikali kuu ya kwamba michezo ni njia moja ya kuunganisha taifa letu. Michezo ni njia moja ya kuondoa tofauti, tofauti za kisiasa, tofauti za kikabila. Michezo hutuleta pamoja. Pafu wakili Kevin Kinengo. Aya, na ĩndĩ asu nĩ aheshimiwa mathaũnĩ kũya ngalĩko sya Nakuru. Nĩtwĩtha twĩona ũndũ maũndũ makwĩthĩwa maithi na twĩkwetye nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ vaa vilinginĩ witũ wa maũvoo. Na ĩndĩ maũvoo asu ma mathaũ kuma Nakuru nĩmo matũvikya mũthya wa vilingi witũ. Nĩ mũvea wĩ mwanya kwĩtha watambany'a nakwa nginya mũthya. Teresia Mwende alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nĩtwe Erastus Kĩthũku wa Nzomo, twĩthĩane ĩtina wa ĩsaa 1, saa 3:30 sya wĩoo nthĩnĩ wa vilingi ũngĩ. Kwa oyu, tiwa nesa.